Byenveni pour en lot bilten an Kreol. Ozordi, Sanmdi le 13 Zanvye, nou konmans avek bann gran tit. En nouvo regilasyon pou antre an fors byento konsernan bann artis enternasyonal ki vin perform Sesel. En dizenn artis i ganny pri larzan dan diferan kategori lar, ansanm avek kat partisipan pour Biennale e Georges Camille, gran ganyan Biennale 2018. Manm klib lanvironnman dan diferan lekol dan pei in partisip dan en kan vakans La Digue. E aletranze, lorganizasyon ki reprezant bann pei Afriken in demann Prezidan Donald Trump pour demann leskiz apre ki in servi term derogatwar pour dekrir bann pei lo sa kontinan. Nouvel an detay aprezan. Byento, pou annan nouvo regilasyon ki pou antre an fors konsernan bann artis enternasyonal ki vin perform Sesel. Sa i vin apre ki lazans ki okip lendistri lar ek levennman nasyonal, SINEA, in vwar ki pei pa pe neseserman ganny okenn benefis ekonomik avek sa bann performans. Dan bann dernyen lannen, Sesel in war performans par diferan artis enternasyonal. Menm si bokou dimoun i vin asiste sa bann konser, Sef Egzekitif Lazans SINEA, Msye Guylain Bresson, in dir ki nou lekonomi pa pe vreman benefisye. Sesel in al fer en performans Moris. So nou'n sorti Sesel avek en bi, zis Sesel ki pe ale. Nou'n bezwen pey GOP, nou'n bezwen pey lapolis, nou'n bezwen pey minisipalite, parey nou ti pe perform dan en landrwa ki dan Quatre Bornes, pey Quatre Bornes, Moris. Nou'n bezwen pey sa ki nou apel en fee pour met posters, banner partou, akoz demen, si ou poster, banner i tonbe, lekel ki pou ranmase? I vin en salte, savedir bann dimoun ki netwaye, so zot ganny peye, nou'n ganny takse sa. Nou'n bezwen fer sir copyright i annord, sa nou'n pey copyright, nou'n pey tou bann drwa doter. Konmsi i annan serten kantite keksoz ki peye. Nou Sesel nou annan zis GOP. So si en performans sorti deor i vini, pe al ganny peye, i merit ganny takse. I normal sa, akoz tou lemonn i fer. Sesel pa pou fer, be nou, nou annan en problenm. Alor, se sa ki mon dir, nou pa pe benefisye. Si nou pran bann legzanp ki egziste an deor Sesel, nou Sesel, nou pa pe benefisye 100%, nou kekfwa 5% lo okenn performans ki pe ganny fer Sesel an se moman. Se akoz sa bann tel defayans ki SINEA pe al travay avek lezot departman gouvernman pour finaliz bann nouvo prosedir avan ki en artis i perform isi. Zot pou bezwen apply atraver SINEA. Ki zot bezwen vin dir, ki zot pe fer premyerman, kote zot pe al perform, e si i annan en dimoun ouswa en lakonpannyen ki fer zot vini, i bezwen met tou sa bann rezon ki i vin fer, kot i pou reste, son itinerer, keler i pe ariv Sesel, lo ki avyon, kan i pe kit Sesel, detaye. Nou bezwen tou sa bann detay, e nou osi, si i pe reste plis ki en mwan, i bezwen fer en tes medikal pour nou konnen. Tousala nou pe met li an plas, parey en dimoun pe vin travay Sesel. Akoz dan lendistri kreativ la, sa i en louvraz. Sa bann dimoun i vin ganny pen lo Sesel. Avek sa bann nouvo regilasyon ki pou vin an fors byento, SINEA i ekspekte war en sanzman dan reveni ki pei i gannyen. Touzour dan domenn lar, 14 artis an tou i ganny pri larzan dan diferan kategori lar, ansanm avek kat partisipan pour Biennale 2017. Sa pti seremoni ti fer kot Lakademi Tourizm, e sa group artis ti'n deza ganny zot pri trofe oparavan dan en pli gran seremoni. Sa i seremoni ki ti fer lannen pase kot Sant Konferans Enternasyonal, kot sa 14 artis ek ganyan Biennale 2017 ti ganny zot pri trofe. Sa menm group artis in ganny zot pri larzan dan en lot seremoni ki ti fer kot Lakademi Tourizm. In pran Konsey Nasyonal pour Lar en mwan pour kapab fer sa enn seremoni kot Lakademi Tourizm pour donn zot zot pri larzan ki 25 000 roupi sakenn. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lar, Jimmy Savy, i dir ki in pran zot anviron en mwan pour organiz sa seremoni. Arts Award nou pa ti tro le met lanfaz lo larzan. Akoz nou ti anvi, si ou le, montre sa konman en award of merit, en award ki bann dimoun ki merite. E nou ti donn zot, si ou le, en trofe avek bokou valer ki pou reste la pour zot zanfan war, pour dir zot paran in kontribye bokou dan lar. Apre, dan dernyen bout moman, nou ti deside pour donn sakenn osi, avek nou lopinyon bann lezot dimoun ki petet ti pe atas en pe larzan avek osi tou. I osi dir ki sa bann artis in ganny selekte baze lo zot travay. Depan. ki kantite travay in fer, ki sibstansyel son travay in fer, kantite spektak in fer dan Sesel, enternasyonal, kantite travay mizikal in fer, son travay si orizinal, i annan plizyer laspe. Dernyen fwa ki ti annan tel pri ti an 2006 e meyer pour lar vizyel sa letan ti Léon Radegonde. The winner is Léon Radegonde. Apre 12 an pli tar, artis Léon Radegonde i repran sa pri ankor enn fwa. Mazinen pour dir meyer keksoz mon kapab fer, rann La Digue sa ki'n donn mwan. Epi mon lide se idantifye en fiy avek en garson dan lekol La Digue ki enterese dan lar, ki bon dan lar, ki ti a kontan devlop zot dan sa domenn, epi pour servi sa larzan. Pour legzibisyon Biennale, sete Georges Camille ki ti ganny premye pri, 75 000 roupi. E la ki'n ganny son tyek, i dir ki i pou servi en pe sa larzan pour li partisip dan Venice Biennale, kot i pou reprezant Sesel. Akoz ganyan sa Biennale Sesel, mon'n ganny selekte pour mon reprezant Sesel dan 2 an, dan Venice Biennale. E mon bezwen fer en legzibisyon osi byen ki sa, ou war. Alors mon bezwen bokou resours, e sa i ava, mon ava servi sa alabaz, mon kapab refer en legzibisyon konmsi ki kapab bokou pli byen ki sa enn osi tou. Sef Egzekitif Jimmy Savy i dir ki sa pri La Arts Award pou fer ankor dan 2 an e i swete ki plis artis ava partisipe. En group etidyan ki form parti klib lanvironnman dan diferan lekol dan pei in partisip dan en kan vakans La Digue. Parmi bann aktivite, i en vizit dan diferan landrwa e en sesyon plant pye dibwa dan rezerv Vev La Digue. Sa aktivite in ganny organize par Divizyon Ledikasyon Lanvironnman kot Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima. Shamira e Neil i met lanmen ansanm pour plant en pye bwa sosouri dan rezerv Vev Anse Réunion lo La Digue. Zot form parti klib Eco Warrior ki enkli en ventenn etidyan sorti dan bann lekol atraver pei ki'n ganny swazir zisteman akoz zot aktiv e tre bon partisipasyon dan zot klib respektif kot zot lekol. Neil, en etidyan S2 Beau Vallon Segonder, i dir ki keksoz ki enteres li plis ek lanvironnman i proteksyon bann lespes andemik. La nou'n ganny sans parey nou'n vin dan Vev, nou'n aprann en bon pe lo nou bann zannimo, e nou pe ganny sans ede pour plante osi. E nou'n ganny sans al Larido osi, get bann lezot zannimo e bann lezot problenm ki zot pe gannyen. Me ki mesaz ou annan pour bann zenn an se ki konsern proteksyon bann plant, bann lezot lespes andemik? Konmsi si zot konnen fason pour ede. Pa ezite konmsi pour dir zot bann dalon, pour spread the word, akoz en pti mo i kapab ed en ta dimoun. E ou ki ou anvi dir zot? Mon anvi dir zot konmsi pa give up, pa les nou lanvironnman down. Osi ede akoz i nou pei osi. Avan ki sesyon plante ti konmanse, sa group etidyan, akonpannyen par travayer Lotorite Park Nasyonal, paran e ansenyan, ti ganny en apersi lo sa zwazo andemik li menm. Zot ti sanse pour vwar mal ek femel vev. Zis pour rapel, son mal i ganny rekonnet par son gran lake nwar, tandis ki femel vev, lake i pli pti, son latet i tire lo gri e anba son vant i blan. Me sa ki enteresan dan sa rezerv, i sa kantite plant ki annan. Takamaka, bodanmyen, bwa dir, bwa torti, bwa blan, bwa nat, parmi lezot. E sa group, zisteman, ti agrandi popilasyon sa bann plant pour fitir zenerasyon, ki osi en labita pour vev. Konseye teknik pour ledikasyon lanvironnman dan Minister Lanvironnman, Madanm Jeannette Larry, i dir ki pandan lannen sa bann zanfan in aprann bokou lo biodiversite, sanzman klima, lerozyon lakot, e la zot pe apresye en pe plis bann zil, sirtou bann zwazo. Sa bann manrmay ki la, i bann manrmay aktiv dan lanvironnman, en. In fact, zot rod ou, konman vakans i fer, zot konnen pour dir zot pe al ganny holiday camp, e zot look forward pour bann aktivite koumsa. E zisteman, kekfwa nou napa ase resours imen ek finansye pour nou kapab donn plis. Me nou osi annan bokou lezot paran, lezot zanfan ki call, ki anvi partisipe, me parey mon pe dir, i mank nou resours avek resours finansye, resours imen pour nou kapab fer plis bann aktivite parey. Alvania Lawen fek fini S5 lekol Anse Boileau Segonder. I kontan konservasyon e travay volonter. I pe partisip dan klib lanvironnman depi ki i ti dan P4. Pye dibwa, i vreman enportan, vi ki i donn loksizenn, e osi nou bezwen pey dibwa pour bokou keksoz ankor. E i reprezant bokou, e osi ki ler parey Miss Josiana pe eksplik nou ki parey bwa blan, takamaka e bodanmyen, i bann pye dibwa ki sa bann zwazo i servi pour nest ladan. I vreman mean en ta ki ou pe plant enn koumsa osi, i vedir ki ou pe fer en labita pour en zwazo andemik. E sa i vedir bokou pour mwan ki vreman pasyonnen par lanvironnman. Organizater i dir ki lannen prosenn zot pou organiz ankor kanpe pandan sa trwa vakans lekol. Ou ti pe swiv nou bilten pour sa Sanmdi swar. Mersi pour latansyon.